নেকি বাৰু? সঁচা। অ, সঁচা কথা। 20 ৰুপিজত বিয়া পাতিছিলো। আচ্ছা। কিন্তু এতিয়া মই 20 লাখৰ মই মানুহ। মিছা কৈ লাভ নাই দেই। দেখিছেনে? সঁচা কথা কৈছো। 20 টকাত বিয়া পাতিছিলে। আপোনাৰ হাতত কিমান আছিলে পইচা তেতিয়া? এই নাই। আমাৰ এই লগত এটকাও নাই, লগৰ। নাই, নাই, নাই। এজনে দিলে 100 টকা, এজনে দিলে 200। নাই, বুঢ়া, সঁচা কথা এইটো দেই। Kaiko 400 bitagai, gutai motaila 700 টকা হ'ল। Édé mane ngokké génam bomnam bombang édé, petticoat, blouse, édé paktorko 20 টকা yumbom, édé 10 টকা। আচৰিত কথা দেই, পিনে বিয়া পতাটো। সঁচা। 20 টকাত বিয়া পাতিছো। মই আনিছিলো 70 টকা। অ, হেৰি, মই আনিছিলো 50 টকা ঘৰৰ পৰা। Aro গাড়ী ভাড়া dém bito, 30 টকা, aro 20 টকা ngatkang, rumal loi eggela lage so mane bomna nongai. Kumríksudung, video kané takam Mising réngam lopé, silopé ané video sopé. Silo gídung réngama Dhemaji Karisuk sopé. Silo onjopé gunorom ríksuk. Silo aipé mépodung, ngolukké sé Dhemaji Karisuk sé, ngolukké bírmé Onju Pegu Noro, bím silo ajjoko ríksudung. Ríksudung. Bírmé kumríksudung Dilip Taid. Kumríksudung, kumríksudung. Bírmé ésangola dung? Ésangola dung baru. Ríksupé émna excited la dungai, silo finally ríksula aipé mépodung. Thank you. Supak kapé kapé dun ajjoko réngam lubisto. Tar mane, kumríksupodung, kumríksudung ngo, Onju Pegu Noro bí ngokké dolung Dhemaji Karisuk. Aro ké Onju bí aipé ngolukké sisang akhir aipé kostola sisa ta émna ngolu tatdung. Bírmé ajjoko silo nokké life story dém ajjoko réngam lopé lulai nai, andeng opé. Lubiyé baru. Ngokké mane sisanam dé sémpikang, jetiya ngo aji dagai. Odo mane bai bulu matric setric pass la, kai bulu ngokké kaiya umko, baiye ngom lutela pasjoni ko, baiye sarijoni ko. Nané babu bu, nané babu bu hin dungai. Aro ké babu bu ngolukké apinu telem idagai Brahmaputra হোটেলত। একেবাৰে আৰু ডাঙৰ দাদাই মানে কি কৰে, কলেজ যাবলৈ চেণ্ডেল নাই বুলি ক'লে, দাদাই আনি দিয়ে, আমি মানে বিচাৰেই নকৰোঁ। Kai bí ainam rébom bitung kusong, aimanam rébom bitung kusong, ngolu kama, kaiké rébinam dé aida. Mane sandal ko pamula aida. Sandal ko pamula aida bo mane. Abín kai bí iman morom kore aru ko anyi dé ngokkol duminka. Okole moi 5-6 bosor mane ngo ko kídí dé mane duboka. Acha. Ko kídí dé ngo class 5 dopé gelua dé ngolukké tanyap kore ukum dung. Aru anu gingarung sé kosin kama mane kowa tuliye. Édémpé mane dungka bonna. Dula আৰু বহুত বেয়া লাগিলে আৰু তাৰপিছত graduation ল'লো আৰু আমাৰ মালিকৰ মাকে মানে খুজিব গৈছিলে। তাৰপিছতে আৰু বিয়া পাতিছো আৰু। আৰু এই বিয়া পতাৰ পিছতো অলপ বহুত বছৰ problem হ'ল আৰু। O, nokké tani sok ané dé nom kokap gídagai? Kokap gíka. Yamépé kalíksula? Yamépé kalíksula. O, nohole nok tani sé nom yanmangai? Kangkímangai? Are, réngama mépanam dé. Anyi dé kola kolentang ngolukké Onjum. Onjum, thank you দিব লাগিব। Thank you. ইমান ধুনীয়া মনৰ ছোৱালী, anyim je ngom karsula tak. Kintu ngo longé kosin anyim ríksutoma. Okay, ngom kokap gídodom, longé kosin ngo ríksutoma. Ngo BA last year bidorokké na anyi bí mane saribar kopé gíka. Émpiye ngo longé kosin ríksutoma, oroké o bulu daga koi nom amme kokap gídagai émna. Oroké ngolukké bai ako dungai amin gímapé. Bai mé mage ngo kap gíyen. Tar mane ngo dílosin ngoluk ami som ngo ami kémpé mane ménam doyingém sin kíkítoma. Punna kom lupo sukítoma? Punna lupo sukíta émpiye ménam doyingém kíkítoma mane. Anyi bí nom kap kangkinto? Sé ngolukké baiye hé Dhemaji Karisuk sé ngoluk bai dém bai bí, na anyi bí bírmé pati tagai. Émpinam nok bírmé dém ngo yamépé kalíksudam na aru kokabonna. O, noluk nan bap kolong mane kopo kobomna ya bona. Kopo kobomna, kobomna. Aro ké bí démpé saribar kom koto bírmé? Saribar ko gíkam dang ngo longé kosin ríksuto. Na, sin dokkom na madagai, song kuduk kuduk ngo gíbe pobong na dilai dilai madagai. Are ma, aroké longé ko mane ngoluk ami som ngo ankal gokkan na. Gílang. No gísang gílang émna. Aro pore odom rokom pa gído. Aroké punno, punno kokta. Bílang loga gídagai. Acha. Aroké bílang oro gíla okai to bonna. Gídaga boi aru aroké gígela doi somo démpé dohin kíkin manna. Ngoluk ami sein kintu pura dormosti mane. Édílosin mane doi domom aimak kíkíma mane. Nabum karan na mangkawana tani si kangkano tak di na. Mane ba kangkano na memang bí tini saribar ko gídagai aroké longé ko mane benne galuk ko sin gabom dagai. Ami benne galuk dém ami kapagam na lesi laso bom sibika bonna. No. Émpila méngkabona, এনে আৰু ভাবিলো আৰু, sémpé mane idang na kai, sim sirok konéngé mobile do yumérpé ríksuda kangkinsudai. Ngolukké মানে এইবোৰ system নাই, লগ কৰিব লাগে, bím ngolu ménam doyingko পাতিবই লাগে, ক'বই লাগে, সেইটো system নাই। Ngoluk bírrang bírmang émpi dagai. Ngoluk bírrang émpi dag, ngoluk bai bí dutu amil gímapé. Bai ké lédulo mane bí doying luposul lura, kumi lurak sung kinma bínyi luposul lura, rokké ngo, rémé paru ager gergol lurak bona. তাৰপিছত méngkabona আৰু এনেকে আৰু। মানে nosin bíkkor প্ৰতি আকৰ্ষিত হ'ল, bísin nam আকৰ্ষিত হ'ল আৰু। চাৰিবাৰ যাওঁতে তেতিয়া মোৰ বেছি মানে আকৰ্ষিত হ'ল আৰু। চাৰিবাৰko gídolo. Charibarko bí gídorom. Rokké bí rorém rokompé gíkangkukam nam malíkpé mílako yumero gílad dakko. Nok korop garak. Nok tapot guri guri durak bona. Amdang, amdang régu mobodungan bí madam pé tani sé. Amdang régu rémpé mokítomang baru, kintu longéko ngo régu mol dungai mong abiye bona. Ngoto ako régu momang, ngolu kaiké omang kídí ngo dubor abín kaiké omang kídí dé. Dubor orom মানে কি কৰিছে, bí gídobora. Gígela rokké apin gasum dém mane bom gol dung merang popakam na soléko kepda, soléko kepda, ísing amíng talé to mane raksale bita merang apakam. Nok apin bang dé? Apin dém, ngoluk apin dém. Rokké apin dém mane ngoluk abín bai bísin bikitíripé bitunga song lékko bitagai, ngo anil duibar ongko selek suto bapurem dong abo pakke lutu dar apin dai peru pora gai. ইমান interest. Odokké mane bísin nom mangangko nosin bí masina oka bona joko. এনেকে আৰু ভাল পোৱাটো মানে, কিন্তু ngoluk amin sé aipé sindai dak bína. Bíkké aipé agleng sajoram piala aipé sindai dak. Agleng sadak gom odokké nom sokko dém kumara. Alag laksang kitang. Tamane rémpé alag laksang kitang mane ngonyi sémpikang 5 bosorko mane pura মাৰপিটত আমি, সঁচা কথাটো কৈছো। Pura mane 5 bosorko séko sém mane যেতিয়া abín ao sém delivery dungai. Pura mane ngolu pamun gemun sunam bona. Odokké bíngom dudak gom. Kapila ngone sém duton émna lédupa mane mix dusul kabla dudakko. এইটো কাৰণে তাৰপিছত ngo rémpé dumíl dutu ela elang émna na. Ukum to ngo gíkaku. Odok gídoku dorom mane ngoluk érang pura mane lutobon na. Otora ngolukké Mising omang, ektangko kobangém sangkabo mílo, aru léko sapé lagima. Sapé lagima. Édémpé luirdak. Odokké sigom sin no bollu dulabong, turgom sin no bollu dulabong. Ekdin kompéi no, aiye kupé no edin holeyo rani bonibi. Émna mane ngoluk mamo bulu, bai bulu, obusin durak bon na, otora no amil gítakbong jodi. No kobang mako sata gaibong, ai, ne ngom ekbar ko gíyom suakabong émdagai. No gílat kunam dém mayobong émna. Odokké aru duk kostola dula dula aru édémpéi supak mane iman happy mane. Supak saya kangkano soli. Supak ekdom ngonyi ma panamai kama bí agomém ngo tatdak, ngok agomém bí tatdak. এনেকে মানে টকা পইচা একো অভাৱ নাই, খোৱা বোৱা অভাৱ নাই। তেতিয়া মানে ঘৰ চৰ একো নাছিলে, এনেকে মানে এতিয়া ধুনীয়া ঘৰ চৰ বনালে। Édémpé mane ngo ukumko sémpé mol duyém na mélamangai ngo. Ukum dé beddagai, arunga mane bare dé mane gasum gasumko mane beddagai. Posodagai baru rokko dore dudagai na, ngok anu amil gídorom. Kabi ebon aru upai nai aru yap gude sinakkongko. Rokko ajona kong gígela ludagai, onjano serat dula elang, émna na, ngok facility dé kabi daga ne no kabi dune émna na. Édémpé baru ludaga bonna akake. Odokké édíla akon aja gengkang musim bungkang musim lagi belum. Bungkang musim na baru. No goga foto kone bí goget porak kone no. Bí yura rurang na baru, okai rokké ngowung, bí agom lunam dé, bí ngo yura médakku mane agleng sapa mílo, rokké, édém baru ida. Bí no ayal okkan na gokda. Ayal bí ngo asin émna gokdak, bí ngo jaan émna gokdak. Ba, বঢ়িয়া. Régama asin aru jaan. Mane Mising lok asine, Mipak lok kolija. বঢ়িয়া নাম. Nokké nohole asol amin do Anju. Anju Pegu. Bíkké asol amin do kone? Bíkké Purnananda. Purnananda. চাওক আজি পূৰ্ণানন্দ আৰু মানে অঞ্জুৱে asin aru jaan hol. Love story. Love story. Odokké bírmé tolo nom ampa apiném, nok apiném merang rékpakam na jonggom bidagai. Odokké saribar do no bím kalak sutom na luto. Odok lédupé nom bí kapé gíbo taga akon. No dungmín kakune nai bí yatbom kakune nai nyanyi bí gíla nom gírík sukan. এইটো এটা জমনি, কি হ'ল মানে, ngoluk bík kakído mane ngoluk Deurighat Dibru Mising High School to matric bika. Acha. Émpi matric dém bila ngoluk bai bí mastorni. Édé mumbírpé duné dé na. Émpi nama ngoluk bai kolok na mane kakído mane darpé admission bipong kabon na. Admission bidorom mane, odokké dé poisa dé mane bikakup gídorom. Accident kang bí. Acha, nok tani sé? Accident na odokké bí poisa dém ngo sin Kulajan topé tagawe, ngoluk Deurighat Kulajan topé na. Oro mane píla odokké ngoluk ami dé mane accident kang émna bírmé dé mama dok mane phone bikang. Odokké upai nai aru ngo sin méngkang kapé accident kang, kangkapé gíyébon émna ko, kangkapé gímílo tu ngolukké kinpé mílo aru gíyé kumabong, nokolok yame kanggong kakon émna. Édémpé ludorom odokké okai kabon na, édé sémpé lukan na, émpé mílo kangpongai kabon na, odokké kanggela bím accident na, sé bulu mane yabu yalung émna dung, tupcher tubyer émna na. Aro aro accident mane. Aro aro ekdom finally accident aru. Odokké sé bulu tutori kiri sém tupcher émna léta. Acha. Odokké mane ngom rokai líkto na, édémpén gítang. Kangkapé gídorom ngom rokai butum líkto bang mane. Nok tani sé butum ton. Accident gela bím butum ton. Ma accident ka mane bím ngoi kangge gílu to kumabon na. Oh, odokké bulu kana airport jangge aru. Nama gímíno toko bike do. Ma sok ukum sop kangkapé gíka. Oh, ukum so mane kangkapé gíka. Oh. So bí rokai to bono. Gíyé kubong kam na. No sin asin dé golliyo ka. Lo édémpén dupak líkto bona. Accident চাবলৈ আহোঁতে মানে থাকি গ'লো আৰু। বিয়াত জমাই দি। Anju doi sai iri kandak dé. Amme ukum lokko dukbo sudukko ako Anju buluk rasa gasnam pikang ya. Édémpé ikang. তাৰমানে ngoral langkapé gínamém pikan na. Pikan na. Kintu édémpé ekdom bahut happy aru, appíngé édémpé. Aru karena anyi bulu sin latak baru aipé aipé mépokabon na. Acha. Nokké tani dé garung kubar berma? Garung kubar ka bím sin hai ka. Layam da. Anju ké tani sin ajok silo réngam ajoko kangkin sumai. Bulu ajoko garu supo. Garu supo mo bím sin. Otoni baru ki ase? Otoni baru. Sédé réngam ngolukké Anju ké milbo dé. Bíro bí ekdom aipé dongné sin kangkanam gélung aipé kaporum silo. Ajoko bíro aminé minbis poto réngam nok. Ngokké Puna Noro. Puna Noro. Dhemaji Karisuk. 6 nong ward. 6 nong ward nolukké dé. Oh. Bíro ngolukké bírmé bí lubisuto nabím, yalla yadolo na. Rigumala dungkolo bík apin bak dém merang dopak pagam na no sémpé jonggo jonggo na. সঁচা কথা এইটো। সঁচা কথা no? Kapila no dém pidungan ajo? Ngo ayo Misingém lukin ma. অসমীয়াতে কম। অ, কওক, কওক, অ। Ngo বহুত ভাল পাইছিলোঁ, গৈছিলোঁ, এই ধান নিয়াবলৈ যাওঁতে, এই ভাতৰ টোপোলা মই ৰখীয়া হৈ আছিলোঁ। পৰুৱা চৰুৱা ইফালে সোমাই, ngo আকৌ দাঙি দাঙি ইফালে ইফালে লৈ গৈছিলোঁ দেই। অ, অ। ভাতত মানে পৰুৱা সোমাব বুলি। পৰুৱা সোমাব বুলি। আচ্ছা। এনে কৰি, ngo বহুত ভাল পাই বিয়া পাতিছোঁ। হয় নেকি? Love marriage no নেকি? Love marriage. অ, আৰু তেনেকে জীৱনত বেলেগ ছোৱালী চাইছিলে নাই? চাইছিলোঁ, মিছা কৈ লাভ নাই। কিন্তু অঞ্জুক লাষ্টত চইচ কৰিলে। অ। ঘৰৰ পৰা এতিয়া অসমীয়াত ক'বলৈ গ'লে, she is my great girlfriend and my life. All the best, ন? হয়, তোমালোকৰ মায়ে বোলে বেছিকে চইচ কৰিলে বোলে অঞ্জুক। হয় নেকি? হয়, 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 সেইটো কথা। মায়ে ক'ব চাৰিবাৰমান গৈ পিনি ঘৰত ক'লেগে বুলি কৈছে। হয়, হয়। আপুনি মাক পঠিয়াইছিলে নে মায়ে নিজে চইচ কৰিলে? মায়ে গৈছিলে। মায়ে নিজে গৈছিলে। মায়ে কৈছিলে কি, তোৰ কাৰণে এজনী ছোৱালী বেষ্ট হয়, তই এজনী ছোৱালী আনিব লাগিব। আচ্ছা। সেইকাৰণে মই গৈছিলোঁ এই ঘৰলে। গৈ মেলি মই বহুতবাৰ গ'লোঁ। সপ্তাহত তিনি চাৰিবাৰ গৈছিলোঁ। আচ্ছা। গৈ মেলি মই বিৰাট পচন্দ কৰি আনিছোঁ। এতিয়া, তেতিয়াহ'লে আপুনি আৰু এটা কথা আমাক অঞ্জুৱে ক'লে যে অঞ্জু আপোনালোকৰ ঘৰলৈ আহিছিলে, হয়। আপুনি এক্সিডেণ্ট হোৱাৰ কাৰণে চাব আহিছিলে। হয়, হয়। ঘৰলৈ আহোঁতে আপুনি অঞ্জুক ৰখাই বুলি কৈছে। হয়, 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 সেইটো কথা হয়। বিয়া এনেকে হৈ গ'ল ন? অ, তেনেকে হৈ গ'ল। মই এক্সিডেণ্ট হৈছিলোঁ লালুঙত। অ, এক্সিডেণ্টটো সঁচা ঘটনা? অ, মটৰচাইকেলত এক্সিডেণ্ট হৈছিলোঁ মই। বিশ্বকৰ্মা পূজা পিছদিনাখন এক্সিডেণ্ট হৈছিলোঁ। এক্সিডেণ্টত মানে মোৰ মামা ছোৱালীজনীয়ে ফোন কৰি দিলে যে এনেকে এনেকে দাদা এক্সিডেণ্ট হ'ল। তাই মোৰ ওচৰলৈ আহিলে, মোৰ মৰা অৱস্থা, কিন্তু এই ক'লে যে কি, মই জান, মোক জান বুলি কয়, মই জানক ভাল পাইছোঁ। জানে যদি মই লগতে মৰিম, আৰু জীয়ালেও মই লগতে জীয়াম, একা বুলি কৈ মোৰ লগত তাই বিয়া পাতিছে, আছে। সেইকাৰণে মই বিৰাট মৰম কৰোঁ। Thank you, thank you. মানে হাজবেণ্ড স্বামী এনেকে, হাজবেণ্ড ৱাইফ এনেকুৱা হ'ব লাগে। হয় নাই? কিছুমান মানুহ বহুত মানে বিবাদত থাকে, কিন্তু একদম তাই মোৰ লগত তেনেকে বিয়া পাতিছে দেই। মই সেইকাৰণে ভাবোঁ, মোৰ লিখীয়া জীৱন সকলো লাভাৰ্ছে হওক, হয়। সকলো লাভাৰ্ছৰ মোৰ জীৱনটোৱে হওক, ভাল হওক, এইয়ক যেন তাই মোৰ কাৰণে মৰে, ময়ো এই কাৰণে মৰোঁ। মৰোঁ। এইটো কথা। তাই প্ৰতিটো হেৰিত মানে যিটো বিচাৰে মই সেইটোকে দিব বিচাৰোঁ। মই যিটো বিচাৰোঁ তাইও মোক সেইটোকে দিব বিচাৰে। এইটো ক'বলগীয়া নাই আৰু দেই। হয়, aro réngamang ngolukké Onju ké lang, bíroké yamné langkam sé, love story sé বহুত মানে কাহিনী। আৰু পইচা এটকাও নাছিলে বিয়া পতা দিনাখন। পইচা এটকাও নাই? এটকাও নাই, মই 20 টকা এটা ঘৰৰ পৰা আনিছিলো। তাৰপিছত এই 20 টকাটোৱে ৰুমালত বান্ধি হাতত লৈ আছে, এনেকেই গৈছো দুইজনে। 20 টকাত বিয়া পাতিছে ন? হয় নেকি bíro? সঁচা। অ, সঁচা কথা। 20 ৰুপিজত বিয়া পাতিছিলো। আচ্ছা। কিন্তু এতিয়া মই 20 লাখৰ মই মানুহ। মিছা কৈ লাভ নাই দেই। দেখিছেনে? সঁচা কথা কৈছো। 20 টকাত বিয়া পাতিছিলে। আপোনাৰ হাতত কিমান আছিলে পইচা তেতিয়া? নাই, আমাৰ এই লগত এটকাও নাই, লগৰ নাই, নাই, নাই। এজনে দিলে 1 টকা, এজনে দিলে 200। নাই, বুঢ়া, সঁচা কথা এইটো দেই। Kaiko 400 bitagai gutai mutaila 700 টকা হ'ল। Édé mane ngokké gínam bomnam bombanga dé, petticoat, blouse, édé paktorko 20 টকা yumbo, édé 10 টকা। আচৰিত কথা দেই, বিয়া পতাটো। সঁচা। 20 টকাত বিয়া পাতিছো। মই আনিছিলো 70 টকা। অ, হেৰি, মই আনিছিলো 50 টকা ঘৰৰ পৰা। Aro গাড়ী ভাড়া dém bito, 30 টকা, aro 20 টকা dé ngatkang rumal loi eggela alagi so mane bomna nongai. আৰে, my wife is very lucky. Lucky, হা। মোৰ কাৰণে এই জীৱনৰ বিৰাট লাকি। মিছা নকওঁ, মোক দুটা ল'ৰা দিছে উপহাৰ হিচাপত। হয়নে? ছোৱালী কিন্তু দিয়া নাই। ছোৱালী মই বিচাৰিছিলো, নেপালো। নেপালে, ভগৱানেও দিয়া নাই। মিছা ক'লে। এনেকে ডেকা কালত খুব ছোৱালী লাইন লৈছিলে আপুনি? এই নক'ব। হয় নেকি? বহুত নাছিলে ন? মোৰ চেহেৰাটো চাই চবেই কিবা পিছতে পৰে নহয়। হয়, নেপালী, মানে দেখিলে নেপালী ল'ৰাটো লিখে যে। হয়। ধুনীয়া। কি ক'ব আৰু। তাৰপিছত অঞ্জুৱে লাষ্টত পৰিলেগে ছয়জত। মই আকৌ পলাই পলাই ভাগৰি গ'লো। Tomnam mobidu. Nani ao olum dé, gípen koné kangkin, ma gípen dém kangkiné tomang dé. বেলেগ পালে, বেলেগ পালে মুচলে আছে ন? Ngo gípen dé. Abila ludu na gípen dém kangkin tomang. Ami tabol gígoto. Ami ludu na. মানে অঞ্জুৱে পাকৈত আছে। হয়, হয়। তাৰপিছত এতিয়া, bíro, কওক। কেতিয়াবা খং চং উঠিলে মানে অলপ দুইটাৰ মাজতে লাগে। লাগো। অ। কাজিয়া লাগো। অ, মনবিলাক বেয়া লাগি থাকে। বহুত কাজিয়া লাগো। তাৰ মাজতে কোনে মাত লগায়গৈ? আপুনি মাত লগায়গৈ নে অঞ্জুৱে মাত লগায়? মই, মই, মই। আপুনি আকৌ ইভাগে সহ্য কৰিব নোৱাৰে ন? মানে কলিজা নহয় জানো, জান নহয় জানো, হয় নাই? কি ক'ম দেই, এইটো কিবা হেৰি কৰি আছে নেকি? একো নাই, লাইভত থাকিলে একো নাই। একো নাই, দি দিয়ক। এতিয়া কাজিয়া লাগো। কাজিয়া লাগি একদম মানে এই মাহঁতৰ লগত থাকেগে। এই যে মই আকৌ বিচাৰিব। বিচাৰি যায়গে। যিমানে কাজিয়া লাগো আকৌ মনত পৰেগে নহয় ন? আকৌ এই 10 মিনিট। তাৰপিছত আকৌ 11 মিনিট হোৱাৰ লগে লগে মনত পৰে নহয়। 11 মিনিট হোৱাৰ লগে লগে মনত আহি যায়। ইমানে ভাল পোৱা ন? আৰে, লাইফ হয় না। মানে আচলতে ngolu my life. Gemunsudang na. Aru ngoluk nani bulu dang na. Édílo ne mirbong appíngé gemunsuda. Ukum sokké mane boundary sokké aoyo. Aoyo. নাই, এইটো নিয়ম আকৌ দেই। Émpila ngoluk nani kagé bungu মানে ভাইটিয়ে যিমানে মাৰক, কিন্তু বাউণ্ডাৰীৰ বাহিৰত যাব নালাগে। আকৌ ভাইটিয়ে বিচাৰেগে নাই 10 মিনিট পিছত? নেমাৰো আকৌ দেই। অ, মানে মুখেৰে গালি দিয়ে আৰু মৰা লিখে আৰু নাই। Taba nani bukko to sob bisona do ten minna duro ko kaku sin ludang na. Aida sob duto ati sin masu. এনেও ভাইটি আকৌ খং কমিব। মই সকলো ৰাইজকে এটা মেছেজ দিব বিচাৰোঁ আপোনালোকৰ যোগেৰে। এইজনী মোৰ লাইফ, হয় নাই? এই মোক আজি মোৰ আছিনে, মই আছিন বুলি মাতো দেই। যিটো নেকি কলিজা। হয়, আছিনে মোক মা দেউতা, ককাই ভাই সকলোৱে মৰম ত্যাগ কৰি মোৰ ওচৰলৈ আহিছে। হয়নে? এজনী মানুহক মাৰপিট কৰি খেদা গেজা কৰি খং কৰিব পাৰে, নহয় জানো? খং কৰাটো প্ৰতিজন ব্যক্তিৰে স্বত্বাধিকাৰ আছে। খং চবৰে আছে। আছে নাই? আছে। কিন্তু এই মোক সকলোকে এৰি পিনি মোৰ ওচৰলৈ আহিছে। এই মা দেউতা আছে, ককাই ভাই আছে, আছে নাই কওক? আছে, আছে, অ। কিন্তু মোৰ ওচৰলৈ আহিছে কেলে? মোক তেওঁত থাকি ডাঙৰ বুলি ভাবিছে। ভাবিছে। বেছি আপোন বুলি ভাবিছে। সেইটো কাৰণে মোৰ ওচৰলৈ আহিছে। সেইকাৰণে জীৱন সংগিনীক কোনো মাৰপিট কৰিব নালাগে। গালি দিব লাগে কিন্তু দেই। বেয়া এটা দেখিলে গালি দিয়া হেৰি। মাৰপিট কৰিব নালাগে, হেৰি কৰিব নালাগে। সেইকাৰণে মই সকলোকে ক'ব বিচাৰিছোঁ, এইটো মেছেজ এটা দিব বিচাৰিছোঁ মই, যে লাইফ পাৰ্টনাৰক কাহানিও মাৰপিট কৰিব নালাগে, কিবা এটা হেৰি কৰিব নালাগে, কিন্তু গালি দিব লাগিব। বেয়া এটা দেখিলে গালি দিব লাগিব। কাৰণ ল'ৰা ছোৱালীয়েও মা দেউতাকক গালি দিয়ে বা মা দেউতাকেও ল'ৰা ছোৱালীক গালি দিয়ে। এই কথাটো সকলোৱে মনত ৰাখিব লাগে। Life partner is life partner. Life partner কিন্তু চব ত্যাগ কৰি পিনি লাইফলৈ আহে। যিকোনো এজনৰ ব্যক্তিৰ ওচৰলৈ। ধেমালি নেকি? হয় নাই কওক? মৰিলে মৰিম, আপোনাৰ লগতে মৰিম। মৰিম। জীলে জীম, ইয়াৰ লগতে জীম। ইয়ালৈকে জীম। মৰিতে শৰণাপন্ন হয়। ধেমালি নেকি? এখেতক ভালকে ৰখাটোৱেই প্ৰতিজন ব্যক্তিৰ কৰ্তব্য। হয়। প্ৰতিজন ব্যক্তিৰ কৰ্তব্য, তে কি ভাল পায়, কি ভাল নাপায়, সকলো চাব লাগিব। কিন্তু সকলো ক্ষেত্ৰতে য়েছ বুলি ক'ব নোৱাৰে, হয়নে কওক? হয়, হয়, হয়। সকলো ক্ষেত্ৰতে ন' বুলিও ক'ব নোৱাৰে। Life partner, life partner, সকলো বিবেচনা কৰিব লাগিব। সেইকাৰণে মই এইজনী মোৰ আচিন, আচিনক মই যিমান পাৰোঁ সিমান ওপৰত ৰাখিব বিচাৰোঁ। এই গীত এটা আছে নহয়, আচিন আয়াং মানে কি, এইটো অকণমান সুধি চাওকচোন, আচিন আয়াং মানে কি? আচিন আয়াং, আচ্ছা, মই অলপ সুৰেদি গাই দিম। ঠিক আছে। ঠিক আছে। আমাৰ অঞ্জুৰ হাজবেণ্ডে অকণমান আচিন আয়াংটো অকণমান গাই দিম বুলি কৈছে যে, চবে হাত চাপৰি বজাই দিম বাৰু। আচিন আয়াং মানে কি অ মৰমী? আচিন আয়াং মানে হ'ল বুকুৰে মৰম। তুমি যদি বুজি পোৱা মোৰে চেনাইটি। Aipé ménam মানে কি অ মৰমী? Aipé ménam মানে হ'ল তোমাকে ভাল পাওঁ। তুমি যদি বুজি পোৱা মোৰে চেনাইটি। বুজি পাইছেনে? বুজি পাইছে নাই কথাটো? পাইছে ন? Réngama, gan sok লগত অঞ্জু আৰু ngolukké bírok লগত একদম খুব ধুনীয়া এডজাষ্ট হৈছে। ধুনীয়া এডজাষ্ট হৈ আছে। খুব মানে হাজবেণ্ড ৱাইফে এনেকে মানে লাইফটো খুব এনজয় কৰিব লাগে, খুব মিলা প্ৰীতিৰে থাকিব লাগে। আমি দুইজন বহুত সুখী, মিছা কৈ লাভ নাই। আনক আমি ক'ব নাযাওঁ। কিন্তু আপোনালোকেও আমাৰ মতে সুখী হৈ থাকক। আমি ভবা নিচিনাকে ভাবক। হয়। তেনেকে ভাবিলে সকলো জীৱনেই সুন্দৰ, হয়, আনন্দময় হ'ব। তাকে মই কামনা কৰিছোঁ, হয়, আপোনালোকৰ ফালৰ পৰা। Thank you, thank you. Bíro phalor pora thank you দেই।